Where is Abdul now? Hello, Abdul. Yes, it's me, Frank Ziza. How are you? Not good. No. What is your malefacient? Your setup? Yes, what is the reason? Oh, no. It's up to you and down to me. Yes. Yes, listening is a skill, Abdul. I call you about something. Yes. I have vegetables here. Yes. Ik heb het op schuld gevat bij die groente. Yes. The groente people. Yes. Oh, yes. But listening is a skill. It's not about the vegetables. It's about the meat or the 2 kg chicken. Yes. Please, Abdul, help me with chicken or meat. Yes, the vegetables is not so good if there is no there is no meat by. Yes, as zou terug kan. Yes, you can. Why not? Abdul, please, understood my situation. It's Sunday. And I have everything but not meat or chicken. Abdul. My book is low. Yes, my book is low. It's not high sky. Abdul, every time when I want something and my book is low, you don't want to give me. But if my book is high, you give me. So what is your malefacient? Yes, you must come to the white line. Yes, near Abdul. Yes, my English dries sometimes up. Yes, but listening is a skill. Elke keer, Abdul. As my boek laag is, dan wil jy nie vir my goed gee nie. But if my book is high sky 1005, so jy wil ek moet in die skuld verdrink. Ja, my bloeddruk is nou hoog. I don't talk to you. I talk with someone else here. Yes, I listen. Abdul, yes, listen very carefully. Yes. Listen, Hansaki, please, don't shout so, don't rush. Yes. Abdul, please, listen, yes, listen very carefully and clear. Yes, and listen, reg en weg, yes. I want to tell you something. Listening is a skill. Yeah, listening is a skill. Yes, I want to tell you something. Abdul, I understand now. Yes, I understand now. But you always, yes, jy sal ek moet verstaan en man, if I don't come to pay you. Yes, because jy het nou sterkvere gekry. Jy is nou kwaai ryk van my geld. Yes. So you must understand also, yes, jy sal ook moet verstaan in maand. Yes, as if I never come in maand, yes. Yes, I understand. Yes, no problem. No problem. Yes, I understood. Yes, but you must understood when I can't come this month. Yes. Have a good day. Okay. No problem. Yes, I'm alright. Gemors, my hart is hier. Yeah, I understand that I speak with someone else. It's alright. Weer ontmoet. Yes. Yes. Bye. Gemors. Van mij vertel. Hij kan niet van mij helpen. Kom aan, Saki. Die 100 rand niet bij mijn vleesbiers. Doe koop voor ons 2 kg meat. Yes. En je gaat nog steeds niet van Abdulli. Ga naar een klein schoentje toe. Gemors. Van... Jij dat feitje. Ja, elke keer als Ziza zijn boek laag is, hij wil niet van Ziza helpen. But if my book is high sky, 1.5 he give me. So hij wil ik moet aan die schuld verdrinken. My boek is nou voor 450. Yes, 450. Ah, say.
450. Yes. Nee, ik zet mijn geld, mijn vleesbiers. But, ik ga dan. Die Heere gaat voorzien. Zie je, wacht hier van mij die groente aan. Maak gauw. Hier over mijn groentezak aan. Yes, ik heb het gevat bij die skuldmensen. Die Heere gaat nou weer dier komt soos donder weer. Yes, look je. Look je. Yes. Pumpkin. Grapes, of hoe noem je? Portals. Yes. Everything is here, but the meat is not here. But hij gaat nou, die Heere zal nou weer voorzien. Een kleerling heeft altijd een plan en een boer maakt een plan. Mijn meat gaat nou komen. Yes. Jullie moeten gezien de zondag het een blindje zijn baan. Ik zie dat gaat nou mijn kostjes aan die gang krijgen. Yes, weer on.